Tere on kuulda. Aitäh kutsumast, et minul on olnud väga huvitav päev ja olen saanud siit palju näiteid, mida koolis edastada ja koolis näiteks tuua. Ja kui siin vahepeal ka paluti kätt tõsta, siis mina ka palun kätt tõsta ja küsin, et kellel õnnestus üldhariduskoolis õppida geoinformaatikat. No vot, kui tore. Et on õnnelikku inimesed, ma ise vaatasin ka siin sellise pilguga, et kas ma mõnda enda õpilast näen, ma nägin õpilase nime silti, ta pole jõudnud, puudub. Nii, aga nüüd siis viimane tund täna ja viimase tunni viimane lõpp, et olen Piret Karu, geograafiaõpetaja Tallinna Reaalkoolist ja olen ka Eesti Geograafiaõpetajate Ühingu juhatuse liige ja olen teinud siis koostööd Alfakissiga ja Maa- ja Ruumiametiga geograafiaõpetajate koolituste osas. Ja geograafiaõpetajad on väga tänulikud nendele asutustele, et meid on haritud ja õpetatud geoinformaatikat õpetama või kuidas seda kooli viia. Ja ütlen praegu kohe ka, et ma ei ole piltidele allkirju pannud, aga need pildid pärinevad kõik meie kooli keskkonnast ja siis on meie õpilaste kuklad ja mõned õpilaste tööd siin näha. Ütleme siis, ma räägin praegu siis rohkem hariduse poole pealt. Et tänapäeva kooli keskmes on õppija. Ja seda õppijat defineeritakse praegu kui Z-põlvkonda. Ja need, kes meil täna koolis on sündinud kõik 21. sajandil. Nende isikukoodid algavad 4 ja 6-ga. Ja siis, kui sa vahel hakkad ütlema, et on kellelgi isikukood 4 ja 3, 1 ja 2 nad ei taha enam kuuldagi. Seda Z-põlvkonda peetakse ju nutipõlvkonnaks ja tehakse nalju, et nende pöial on kõige paremini välja arenenud kehaosa. Aga nendel Z-põlvkonna esindajatel on mitmeid veetlevaid omadusi. Et nad on juba sündinud arvuti kasutamise või ütleme nutiseadmete kasutamise keskkonda. Ja siin võib öelda, et võib-olla see arvuti ei olegi nendele kõige omasem, et nemad valdavad tahvlit ja mobiiltelefoni ja nutikella. Ja seda arvuti kasutamist peab juba eraldi õpetama. Kui nad tahavad midagi teada saada, siis nad otsivad seda kõigepealt internetist. Ja paberõpikud hakkavad tänapäeval koolis jääma nagu päris kaua sellisteks ilusateks ja kauniteks. Siis neile meeldivad sellised ülesanded, mis on väljakutsed, millel on kindel algus, lõpp, kiire tulemus, tore, kui selle töö saavutamise eest kiidetakse, tõstetakse esile. Ja vahel on ka, ja siis selle töö tegemise käigus on nendel võimalik leida oma lahendusi. Et ma siin näen, Kiira rõõmsalt noogutab, et näiteks kui tööjuhendis on ette kirjutatud, te ju teate, millest ma ka räägin, et see leppemärgi kujundamine käib nii, siis nad kindlasti seda kohta ei loe, vaid nad kõigepealt katsetavad ja tegelikult tekib täiesti ka see leppemärk lõpuks või see värvus tekib sinna ka. Nii, ja kui nüüd vaadata siis neid Z-põlvkonna häid omadusi, siis ütleks selle kohta nii, et koolis peab tegelema geoinformaatikaga. Et see sobib väga hästi sellele nutipõlvkonnale. Nüüd teine pool. Õpetamisel on tegelikult ju ühiskonna ootused. Ja väga palju räägitakse 21. sajandi oskustest. Et mina palusin sellel tehisintellektil kujundada endale üks joonis 21. sajandi oskustest ja ma ei ole nagu tavakasutaja, et 2 joonist ta nagu suutis kujundada, siis ütles, et tule homme õhtul jälle, et sinu limiit on täis ja siin on mõned sellised vead ka sisse jäänud. Aga kui ma neid 21. sajandi oskusi vaatan, siis geoinformaatika õppimine toetab nende oskuste kujunemist. Et tehnoloogia oskus kujuneb mitmete tarkvarade kasutamise kaudu. Geoinformaatikas tegeldakse ju andmetega, andmete analüüsi, andmete visualiseerimise, edastamisega. Ja nende andmetega ja päringutega lahendatakse probleeme
iga looja saab anda sinna oma näo ja ka midagi uut arendada, seda oleme täna ka siin kuulnud väga palju. Tihti tehakse projektitöid või ma olen vaatanud õppimisel ka, et geoinformaatika tund erineb tavalisest geograafia tunnist. Et ma pean ausalt ütlema, et tavalisest geograafia tunnis ma olen nagu ütleme see tunni vedaja ja võib-olla rohkem, kindlasti ma palju rohkem räägin seal ja suunan, siis see geoinformaatika tund on selline, et nad nahistavad oma tööd teha ja kui nad midagi tahavad teada, nad küsivad üksteiselt. Et ma ütlen, et ma ennast nüüd kõrvalisena tunnen, ma olen ikkagi need juhendid teinud. Aga vahel saab ka teha siis nagu mõnda teist tegevust ka sel ajal või aga nad oma vahel suhtlevad ja toimub selline koostöö. Ja kindlasti see geoinformaatika ei ole ju asi iseeneses, et seda kasutatakse tavaelus ka väga erinevates valdkondades ja koolis on samamoodi, et ei ole ju nii, et geograafia ja geoinformaatika käivad käsikäes, aga samamoodi saab ju bioloogia, näiteks liike tutvustada läbi kaardilugude või ühiskonnaõpetuses või kas või ajaloos lahingukäike või mis tahes asju, et tavaliselt nad valivad ka selliseid teiste õppeainetega seotud teemasid. Nii et ühiskond tegelikult ju tellib neid 21. sajandi oskusi. Nüüd, kuidas ühiskond või riik tellib? Selleks on riiklik õppekava. Et meil on 2 riiklik õppekava, põhikooli riiklik õppekava ja gümnaasiumi riiklik õppekava. Õppekavades on ainekavad ja noppisin siis välja need kohad geograafia ainekavast, mida siis loodetakse, et kas siis põhikooli või gümnaasiumi lõpetaja oskab või on teinud. Ja see ei ole nüüd mitte nende õpilaste oskused, kes on õppinud geoinformaatikat, vaid need oskused peaks õpilane saama kaasa ainult geograafiat õppides, et ta on koostanud siis kooliastme jooksul mõne kaardi, kasutab digikaarte või mingit muud ruumiinfot nähtuste kirjeldamiseks, analüüsimiseks, seoste leidmiseks, korraldab uuringuid, sõnastab uurimisküsimusi, töötleb, vormistab andmeid, esitab oma tulemusi. Ja mis on väga oluline, et geograafia õpetuses ka rõhutatakse, et õppimise läbi õpilane saab ka teada nendest elukutsetest, kus kasutatakse geograafia teadmisi, millised on karjäärivõimalused ja geograafia on küll selline asi, et see elukestev õpe, see käib elu lõpuni kaasa. Võib-olla matemaatikas seda elukestvat õpet ei ole, aga geograafias on küll elukestev õpe. Ja siin on üks pilt ka ühest sellisest koguklassi tunnist, kus nad tegid ühte rannikute muutumise analüüsi rühmatööna. Nii, ja ma ise teen ka nõnda, et olen proovinud nii, et igas klassis, põhikoolis nad teevad ühe kaardi ja gümnaasiumis siis iga teema juures me kasutame mingisugust andmebaasi või geoinfosüsteemi, et näiteks Maa-ameti mullastikukaardi rakendust või siis asustust õppides nad teevad rühmatööna selliste linnade ruumilise analüüsi, kus nad eristavad erineva funktsionaalsusega linnaosasid. Nüüd riiklik õppekava näeb ette ka seda või pakub välja, et gümnaasiumis võiks olla ka valikkursus geoinformaatika. Need koolid, kes valivad enda õppekavasse geoinformaatika valikkursuse, siis nad võivad selle kujundada oma näo järgi. Et siin on nagu väga suured võimalused. Aga jälle, mida selle geoinformaatika õpetamisega taotletakse, et ta ikkagi oskab kasutada nüüdisaegset tehnoloogiat ja arvutit paremini, saab aru, mis on ruumi andmed ja jälle see koht, et avardab ja mitmekesistab karjäärivaliku võimalusi. Ja ma olen ise ka püüdnud igati nende geoinformaatika õpilastega kohtuda mõne geoinformaatikuga või viia nad kuhugi. Et siin on pilt just ülemöödunud nädalast, et käisime Ave juures Tallinna strateegia keskus, jah, oli niiviisi.
et meil oli ja need õpilased olid kohe arvutis, tegelikult ma ise olin natuke ärev, et ei kuulagi nii hoolega, aga ma sain aru tagasisidest, et neil oli väga huvitav, et aitäh meid vastu võtmast. Nüüd, kuidas meie geoinformaatika kursused on siis üles ehitatud? Et gümnaasiumi osas Tallinna Reaalkool pakub 2 geoinformaatika kursust, ehk see õpilane, kes valib valikaine, siis ta saab selle eest 2 kursust. Meil on õppekavasse alates 2013. aastast ja need õpilased, kes valivad, nende arv on selline, maksimum on olnud äkki 22, et tavaliselt on selline 12 kuni 20 neid õpilasi. Ja samal ajal on ka veel 2 valikkursust, nii et võib-olla ka oleks, kui need teised kursused ei oleks samal ajal, võib-olla oleks rohkem valijaid, võib-olla ka mitte. Ja paar korda on juhtunud ka, et mõni õpilane läbib nagu veebiteel need kursused, lahendades ülesandeid. Ja tahtsin veel seda ka öelda, et geoinformaatikat armastavad poisid. Jaa, istuvad siin oma seasta, mul on selline lobisejate kamp, aga tavaliselt on nii, et nad võtavad selle arvuti ja siis nad nohisevad seal kahekesi või kambakesti ja teevad need ülesanded ära. Samas need tüdrukud, kes geoinformaatikat õpivad, nad teevad väga häid töid, need on väga täpsed, need on visuaalselt head õigeks ajaks ja tüdrukud ei ole sugugi kehvemad geoinformaatikud. Ja siis ma lühidalt annan ülevaate, et mida me nendel 2 kursusel teeme, et alustame lihtsast Google My Mapsist ja siin on see ülesanne, et täpikesed oskavad siin enne ka peale märkida, aga siis me teeme Google Drive'i tabeli, ühendame selle tabeli Google My Mapsiga ja need punktid jooksevad sinna kaardi peale, et nad saavad siis aru, et on see andmetabel ja kaart on omavahel seotud. Siis mõned õhtupoolikud või need tunnid tegeleme Maa- ja Ruumiameti KISS-i funktsionaalsustega, vaatame metaandmeid, teisi kaardirakendusi, loome ise kihte ja järjehoidjaid. Ja siin on olnud väga palju abi nendest kasutaja videotest, mis eelmise aasta jooksul tekkisid. Et need on olnud väga inspireerivad. Ja samas neid Maa- ja Ruumiameti teenuseid me kasutame ju ArcGIS online'i kaartide tegemisel, VMS teenuse kasutamine, samamoodi seal Quantum GIS-is. Ja ka geokodeerime, teeme sellise väikese geokodeerimise ülesande ja siis nende andmete põhjal, kas siis tegelikult Quantum GIS-is siis lõpuks kujundavad ise oma kaardi. Siis umbes pool aega tegeleme ArcGIS online'i võimalustega ja siis Quantum GIS-i ka tegeleme. Ja kuna need Quantum GIS-i tööjuhendid tekkisid umbes 10 aastat tagasi ja sinna tööjuhenditesse on põimitud selliseid geoinformaatika teoreetilisi lähtekohti, et siis nad saavad nagu lõpuks siis sellest geoinformaatika teooriast ka natukene ja lõpeb see siis sellega, et igaüks kujundab siis ühe kaardi, et töötleb andmed ja kujundab ka kaardi. Ja digimine meeldib neile jälle ka väga. Nii et ma ei tea, küllap see läheb üle, aga neile meeldib lihtsalt, et see on see, et mul tekib tulemus. Ja siis ma lasen alati, et teeme ühe sellise retsepti järgi koolikaardi ja siis nad digivad kodukaardi, need ma prindin neile välja ja palun siis kodus vanematele või vanavanematele edastada. Ja mõni aasta olen nüüd praktiseerinud sellist asja, et kõik need geoinformaatika tööde põhjal loome siis ArcGIS Story Mapis ühe portfoolio, et ma avan pärast ka mõne portfoolio. Nii, siis 5 aastat tagasi tekkis meil selline võimalus ka, et põhikooli õpilased, esialgu katsetasime äkki 7. klassis, aga nüüd on jäänud 8. klassi peale, et 1 tund nädalas, praegu on see esmaspäeva hommikul esimene tund ja tulebki 18 poissi ja 2 tüdrukut tulevad kohale. Ja vahel ma sinna esimesse tundi, ma jõuangi sinna ise ka 8, nad istuvad juba arvutites ja juba nemad teevad. Ja see on üks väga tore tegemine,
et just see 8. klass on väga innustunud ja võib-olla seda innustamist nendel on toitnud see, et kui me juba septembris natukene õppisime, siis tavaliselt oktoobris tulevad välja need kisspäeva konkursi juhendid. Ja siis nad on juba valmis neid konkursitöid tegema ja siis nad saavad head tagasisidet ja süües kasvab isu. Et siin need ülemised näited on siis ühed viimased tööd, kus me võtsime loodusvaatluste andmebaasist erinevate loomade vaatluse andmeid ja nad kujundasid ühe maakonna kohta siis need 5 liigi vaatluse kaardid. Nii, aga ma teen ühe portfoolio ka siis lahti. Et üle see esialgu ma lasin ka panna neid töid ükshaaval üles, aga siis portfooliost tal tekib endal ka, kelle töö ma lahti teen, las ma mõtlen. Rita töö. Et tal tekib endal ka hea ülevaade oma töödest tegemistest ja kasutame siis järjehoidjad, kuhu nad kirjutavad, mis siis tänaseks harjutuseks oli, et me kohtume ühel pärastlõunal 3 tundi. Et see tuleb 2 kursuse peale süka 13-14 korda. Nad peavad siin kirjeldama, et mis ülesandeks oli, mis selle töö tulemusel tekkis. Siin mõned Maa-ameti manustamised ja erilist lusti muidugi õpilastele pakub alati see 3D vaade. Et seda vaadatakse õhinal ja ma tean, et see teave jõuab kodudesse ka. Ühe kaardiloo koostamine, jälle need imetajad, võt see praegu mulle ühine, aga ma näitan pärast pilti. Ja siin on mõned siuksed digimise näited ka, et mõned digivad nagu päris kenasti. Nii. Mis siis, ma olen pannud küll siia pealkirjaks tulemused, aga ma ütleks isegi võib-olla kõrvalsaadused. Et üks on see, et ta õpib kasutama neid geoinformaatika vahendeid, teab, kuidas kaardid tekivad ja mis need kaartide taga on, et kui palju andmeid tegelikult on vaja koguda ja need andmed on kõige olulisemad. Aga tegelikult need õpilased õpivad oma tööd organiseerima, et jälle, et nad on nutipõlvkond, aga see, et ta peab looma mingisugust kaustu, kuhu ta oma andmed sisse paneb ja nendele kaustudele normaalset nimed annab, see on väga suur tegemine ja väga suur teadmine. Ja minu meelest tegelikult on see väga tähtis, nagu laiemas laastus. Siis võib-olla üks selline väga oluline koht on see ka, et mõlemal kursusel nad teevad ühe sellise kodukoha ümbruse kaardiloo. Ja ma olen aru saanud, et need kodukoha ümbruse kaardilood jõuavad ka kodudesse. Ja see on nagu selline geoinformaatika ringi laiendamine. Ja siit on tulnud ka sellist tagasisidet, et mõni vanem on palunud, et nüüd võiks minu firma jaoks ka teha ühe kaardiloo, et kuhu me paneme need, ma ei tea, kliendid näiteks peale. Et selliseid palveid on tulnud. Ja ühe klassiga me katsetasime ka sugupuude kaardilugude tegemist, aga neid ma praegu jagada siin ei saa. Ja sellel oli väga suur väärtus. Et ütleme siis nii, et selle geoinformaatika õppimise kaudu saab terve Eesti rahvas ära haritud. Olen katsunud ka kolleege kaasata geoinformaatika, mitte kasutamisse, aga et nad neid õpilaste teadmisi, oskusi kasutaksid. See ei lähe väga edukalt, aga mõni ajalooõpetaja küll siis nagu referaadi asemel või PowerPointi asemel nagu lubab teha, kes lubab, aga nagu on nõus, et tehakse kaardilugu. Ja kui on koolis olnud mõned konverentsid, siin oli Eesti 100 ja 100 sündmused, siis nende konverentside jaoks siis tekkisid mitmed ettekanded, mis olid kaardilugudena esitatud. Et näiteks realistide panus Eesti iseseisvumisse, et siis need lahingukohad ja kirjeldused, kus siis meie reaalipoisid langesid, need said kaardile pandud. Ja siis Arkisi küsitlusvormid, andmekorjad tegelikult võimaldavad kaasata ka neid õpilasi, kes ise geoinformaatika tunnis ei käi. Ja siis me see aasta katsetasime nüüd. Tegelikult ma vajaks
põhjalikumat koolitust ikkagi, kuidas neid töölaudu luua. Aga need õpilased said hakkama. Ja siis need töölauad pandi nagu klassi veebidesse, et klassikaaslastel paluti küsitlustele vastata. Ja siis töölauad, kui on kuvatud seal ajaveebis, siis võib-olla mõni hakkab ka mõtlema, et miks mina seda geoinformaatika tundi ei valinud. Ja siin on üks väga veetlev teema, et see on nüüd mõne aasta vanune. Ma arvan, et see vajaks uuendamist, et kesklinnas on estoonlaste jalajäljed. Ja siin üks õpilane kaardistas siis andmekorjaga need estoonlaste jalajäljed. Nii, väga head tulemused on ka siis saavutatud, kui õpilased on kasutanud oma geoinformaatika oskusi gümnaasiumi uurimistööde tegemisel. Et siin on parasjagu 3 näidet. Et üks õpilane tegi siis andmekorje Harku metsas, et me käime 7. klassiga seal õppepäeval ja siis tema andmekorjega kaardistas kõik kaitsealused taimi, no ma ei tea, kas nüüd kõik, aga kaitsealuseid taimi selle õpperaja ääres. Ja selgus, et Harku mets on väga mitmekesise, liigiliselt mitmekesine ja neid kaitsealuseid taimi on seal küll ja veel. Ja siin üks õpilane, kes praegu õpib geoloogiat, tema uuris, äkki ta õpib ka geoinformaatikat. Geoloogiat, ja, aga ma ei tea, kas ta kõrvalainena võtab. Siis tema oma uurimiste raames tegi ka kaardirakenduse Karvase mammuti leidudest Eestis. Ja nüüd see alumise loo autor on mul kaduma läinud, aga ma arvan, et tema õppis ka geograafiat, aga äkki ta on sealt kaduma läinud. Ma ei tea, kas see Hans Rahi ütleb sulle midagi. Ja no, ta läks geograafiat õppima, aga tema jäljed kadusid, võib-olla läks ta üle informaatikasse. Siis tema uurimistöö oli tegelikult selline, et ta uuris Revala ja Harju muinas linnuseid. Eks ju, kirjanduse põhjal kirjeldas need ja siis me võtsime eesmärgiks uurida, et kui hea on neid linnuseid külastada, et kas nende linnuste külastamise jaoks on olemas infrastruktuur, parkimiskohad, kas seal on mingid mänguväljakud või midagi. Ta käis kõik need linnused läbi, lisas kaardile siis infrastruktuuri objektid ja teise poole me tegime nii, et ta kirjanduse andmetel nagu sai teada, millised on seal need reljeefi ebaühtlused, et kui kõrge on siis see linnuse vall ja mis seal varem on nagu koha peal mõõdistatud. Ja need mõõdistamised olid ennem, kui lidar võeti kasutusele. Ja siis me võrdlesime siis neid kirjanduse põhjal olevaid kõrgusandmeid lidari andmetega. Et see koht võila vajaks täiendavat uurimist oskajamate inimeste poolt. Aga ikkagi. Ja paljud õpilased on suundunud õppima siis geograafiat või keskkonnateadusi. Et ma arvan, et meil on õppinud geoinformaatikat umbes 180 õpilast selle 12 aasta jooksul. Ja ma olen uhke 2 õpilase üle, kes on saanud ka ESRI noore teadlase stipendiumi, et Mihkel Paal ja Sander Varbla. Aga küllap on tavakasutajaid teisigi. Nii. Nüüd, kui siin oli küsimus, et kas geoinformaatikal on koht kaasaegses hariduses, ma ütleks selle peale, et otsib ikka. Ja miks ta otsib? Ma kuulsin teie ettekannetest ka seda, et oskaja inimene on kõige tähtsam. Ja siin on üks lause, mida teavad need inimesed, kes on 20. sajandi teisest poolest pärit, need teavad ikka, et kaadrid otsustavad kõik. Ja see, kas koolis õpetatakse geoinformaatikat või ei õpetata või geograafiatunnis kasutatakse KIS-vahendeid, selle otsustab see õpetaja, kes õpetab. Et seal õppekavas võib olla kõike kirjas, aga selle viib ellu õpetaja. Ja mis teeb siis selle geoinformaatika õpetaja rolli teistsuguseks, on just see, et see õpetaja on pigem toetaja ja innustaja. Ja ma siin rääkisin ka vahetunnis siin juttu, et mida õpetajad tegelikult kurdavad, et kõik need tarkvarad väga ruttu uuenevad. Et aasta pärast, kui ma nüüd vajutasin neid nuppe selle aasta
aprillis, siis järgmise aasta aprillis on kindlasti midagi teistpidi. Et see õpetaja mõnes mõttes on ta nagu ebamugavas rollis. Teistpidi, ega see elukestev õppimine on ka väga hea, et see Alzheimer leiab hiljem üles ja püsid värske, et siin on nagu sihuke kahepidine vaataja. Aga julgust peab küll olema. Ja praegu siis on selline programm, mul on sihuke tunne, et Alfa KISS on ikkagi eestvedaja sellel programmil, KISS kooli, ja selle KISS kooli programmiga on liitunud 66 kooli ja ma arvan, et umbkaudu võib-olla 50 erinevat õpetajat on läbi nende koolituste saanud ikkagi targemaks ja nendes koolides kasutatakse geoinformaatika vahendeid. Ja suur tänu kõigile väärtuslike tööjuhendite koostajatele, et see tööjuhendi koostamine on väga suur töö. Aga muidugi nad vajavad pidevat uuendamist ja kindlasti iga õpetaja tahaks neid tööjuhendeid kohandada nagu oma õppijate jaoks. Ja viisime siin läbi ka ühe küsitluse, ei täna veel. Et Erki Kokot aitas mul teha ühte küsitlusvormi või tegelikult tema siis tegigi selle küsitlusvormi ja sellest tekkis ka üks töölaud, et õpetajaid väga palju veel vastanud ei ole, et aga meil on kevadpäevad ees ja siis me kogume neid vastuseid siia juurde. Et vastanud oli siis 27 kooli õpetajad ja siit paistab ka välja, et sest 27-st 6 on siis KISS kooli programmi liige ja gümnaasiumeid Eestis on 157 praegu. Eks ma pinnin neid vastuseid veel, et kindlasti palun veel vastata. Ja need, kes soovivad ühineda, neid on veel. Ja siit need sinised näitavad ikkagi, et kus neid ARKIS online'i vahendeid siis kasutatakse mingisuguses kombinatsioonis selles sektoris, et 25% vastanutest kasutab ARKIS online'i vahendeid. Nii, kas õpetajad soovivad koolituda? Soovivad küll. Et koolitusi soovitakse ja läbi õpetajate koolituste jõuab ka siis kooliõpilased kasutama geoinformaatika vahendeid. Ma tänan väga kõiki, kes on panustanud õpetajate koolitusse, õpilaste konkursside tegemisse, tööjuhendite loomisesse, et need on meil väga väärtuslikud koolitöös. Aitäh!